Tanyoe nyang na tinggai wajéb, pergunakan waktu keu wajéb. Na tinggai puasa, kada puasa. Na tinggai seumayang, kada seumayang. Pat teuh iduek kada seumayang nyang beurangkapat. Ha, neuneuk seumayang sunat, neukada mantong. Neuneuk seumayang sunat, neukada mantong. Oh, ka meunan nunggu taseumayang sunat dua rakaat, takada saboh, ka beutôi. Nyan teuntang neuseumayang sunat dua rakaat nyan, meunyoe neukada kon ka glah saboh watée teuh. Ijin ipeugah, kaina kai dupeue droeneuh ureuëng peubuet dua macam nyan ipeugah, ka kada saboh, ka seumayang sunat saboh. Ikah wajéb glah, sunat glah, icok manfaat lé jén peue. Teulat glah saboh watée treuk keunan. Lheueh neuseumayang zuhur, lheueh neuseumayang zuhur, luhur, neuseumayang sunat rawatib. Lheueh nyan barô neukada. Nyan jén susah, meunyoe lheueh neuseumayang luhur langsong neukada. Susah bacut na. Meunyoe neuseumayang sunat ilée dua rakaat, nyan ka jeuet jih, na meungalir dosa keu droe bacut treuk. Peue dosa? Memperlambat, memperlambat kada. Oh, hana teureumpok pahala sunat. Hai, rayeuk pahala wajéb ngon pahala sunat. Rayeuk pahala wajéb ngon pahala sunat. Seumayang nyang paleng ibadat, nyang paleng afdal peue? Peurtama seumayang. Seumayang, peue keu teupat waktu. Óh lheueh nyan ibadat nyang wajéb-wajéb, nyang peureulée, nyan leubeh rayeuk pahala daripada laén-laén, leubeh afdal daripada peue laén. Óh lheueh nyan lheueh peureulée, peureulée kifayah. Itanyoe teutipu, hawa teuh sunat, taabaikan wajéb. Teumasok wajéb nyang keu kada. Ya? Ya, beuna. Kiban? Seumayang malam, meunyoe na kada, kada mantong malam-malam. Nyang keu nyang hawa nyan, nyang kon droe teuh. Ya, hawa teuh seumayang tahajud, seumayang kada na gitu. Nyoe biasalah. Seumayang kada na, hawa seumayang tahajud. Nyan soe nyang hawa nyan kon droe teuh. Hai nyang geubiet droe teuh nyang tukang hawa nyan. Nafsu. Nafsu nyang tukang hawa nyan. Pakon ihawa, ipeugésé nyang wajéb ilée siat. Lagée ureuëng geutamong meuseujid. Ureuëng geutamong meuseujid meusti gobnyan geujak seumayang. Nyan iyue seumayang sunat ilée. Bék seumayang kada. Ureuëng ka geujak meuseujid, na beuet, na nyang kon beuet. Nyan Iblih iyue gobnyan tamong lam meuseujid keudeh. Ya, ka wirid-wirid dia, ka seumayang tahiyat, nyang ka seumayang duha dua rakaat, nyang ka cok Quran, ka beuet, ka meuseulaweuet, leubeh rayeuk pahala daripada ka duek icong belée nyan. Sedangkan gobnyan ureuëng awam, gohlom glah peureulée. Nyan giring lé syaitan keudeh. Meunyoe ék nyang gaék nyan bak beuet, syaitan nyan yo keu turi, keu turi jih tu. Nah, jadi tetap jih giring nyan. Nah. Sebahagian daripada tanda nafsu kan meubagah-bagah bak buet sunat, meulambat-lambat bak buet wajéb. Nyan sebahagian daripada tanda nafsu. Meubagah-bagah bak buet sunat, meulambat-lambat bak buet wajéb. Ya. Jadi, Abi punya surah bak seumayang tarawih, gimana? Iya, belum payah didahulukan. Meunyoe agak banyak kata dia. Iktibar habéh, yakin bahwa kabéh kada, enak. Meunyoe kabéh, ka yakin tanyoe kabéh kada. Bék lé kada. Yakin teuh kabéh takada, takada sit, nyan mé-mé. Hareuem. Takira-kira. Takira-kira. Neukira-kira phon meunoe, neuseumayang mulai thon pajan. Nyang keudua, lukôm neuikat meunoe mulai thon pajan. Ha, kan? Ya, kuseumayang memang ka treb nyoe lukôm nyoe meunoe nyoe mulai thon padub. Peue thon 2018. Ya, kan? Ya, nyoe ni kira-kira. Kuseumayang ka treb, tapi lukôm ureueng pih cukôp treb kuboh inoe. Nyoe kada nyang seumayang nyang neuboh lukôm inoe, nyoe kada. Ya, horat. Geu ureueng agam seumayang lu peuntô. Lôn treb-treb ka seumayang pih lu peuntô. Ha, kada nyan. Nah, jadi lheueh kira-kira nyoe kabéh. Ya, ka jeuet berarti. Ya, berarti kabéh nyan. Bék lé kada, nyoe ka yakin. Iya tiep, ai cok peuleubeh bacut. Lagèe geutanyoe na tamutang bak gob nyoe, peue 5.000, peue 6.000. Jok nam yue keudeh. Tateukeudi nyoe nam ka glah teuh. Tateukeudi 5.000 ka glah teuh. Nah. Nyang keuh na keuseumpatan keu Iblih nyang bak ateueh seumayang tahajud treuk na. Saru jih geulang-geulantoe seumayang tahajud nyan kon ka glah saboh watèe treuk. Tanyoe na seumayang limong watèe tinggai. Taseumayang kada peuet seumayang tahajud saboh. Meunyoe geulantoe seumayang tahajud nyan kada kan ka abéh glah. Jadi nyang ibarat jih meunoe, nyang atra nyang wajéb-wajéb ibarat ureueng bayeue utang. Nyang sunat-sunat nyan ibarat hadiah. Ladôm ureueng lé geumutang hana geubayeue-bayeue. Kuah pliek tapi gak jok geude. Ajo hadiah tapi. Ya hadiah pi kuah pliek. Utang 6-2 juta hana bayeue. Mangka mangat takheun lé geutanyoe ureueng po utang. Wah, kuah pliek tapi. Karo geude utang hana ka bayeue. Hah? Ha. Jadi bersegera geutanyoe untuk melepaskan rakabah, melepaskan tanggung jawab daripada kewajiban. Dan pakon meuteue, nyoe bak ureueng nyang na kada, bèk salah-salah surah. Pakon geutanyoe sampai galak teuh keu seumayang tahajud, meuri beu-o teubacut bak seumayang kada. Padahai paling rayeuk pahala seumayang kada. Karena nyan wajéb, lé nyan, karena nyan sembahyang, karena nyan wajéb in, kan leubeh rayeuk pahala. Lé nyan nyang keulhèe itu glah tanggung jaweueb geude. Ya, teuma nyang seumayang hana takada, ya, hana glah nyan dari uroe nyan mengalir sampai uroe nyoe. Mengalir dosa yue tapi. Geudum takada, meukoh. Ya, nah. Nyang keuh, meunyoe hana lé seumayang kada, meunyoe na seumayang kada, até ka teukeujot, enteuk seumayang kada lom. Lé nyan meudoa lom. Meudoa lheueh seumayang wajéb nyan cukôp paih. Nah. Malam teungoh lagèe nyan lom, lheueh taseumayang Isya ka taéh ka teungeut, até teukeujot teuh. Enteuk tabeudôh taseumayang kada lom. Kiban? Sama sih. Ya, selama masih ada sembahyang yang wajib, jangan pergunakan waktu Anda untuk sembahyang sunat. Apapun sunat. Ya. Nanti até tarawih dia harus sembahyang kada suboh je minta. Eh? Ya. Kaji kan? Ada ureueng agam nyan di. Ya. Sabab sunat bunoe pengaruh lé nafsu, pengaruh lé syaitan, dua tukang pengaruh. Ya. Hadirin sidang jamaah yang